Konpran mwa, gato brinzel, ti. Gato brinzel. Gato brinzel, gato piman. Gato brinzel, gato piman? Non? Sa to pran dipin. Wi. To pran enn gato brinzel, enn gato dipin frir, enn gato piman, enn melanz. E sak bouse to manze, to gagn diferan gou. Wi. Me seki pli bon, mo tann dir, to kapav pran dipin, to met dipin frir ladan. Ah, sa, ek sa sashimi to manze. Moi, je suis dans mon lakaz. Toi, tu es dans ton lakaz ? E alor, mo'nn realize ki mo pankor fer mo bann tax return, tousala, e mo pe gagn inpe panike. E mo'nn get enn konpagni apel Lancashire and Associates, e zot pou ed mwa pou fer mo bann tax return, tousala. Mo pran mo bann papie. Sa inpe bann resi. E rod mo password enn kou. Ok, follow me. Non, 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 follow me. Ouais, ouais, ouais. Ah, bonjour. Ça va, bonjour. Ça va ? Correct ? Ah, sorry, pran prékosion mintnan. Oh la. Ah, ça va ? C'est correct ? Correct. C'est bien ? Correct, correct. Ki mo kapav fer pou twa? E, kouma nou ti koze lor telefonn, mo ena bann tax return, mo bann. Dakor, dakor, dakor. Ouais. Finn depas, bon, finn depas deadline. Deadline, c'était en septembre. Oui, oui, oui. E la nou an mars. Ouais. Me, bien sûr, mieux vaut tard que jamais, c'est bon. C'est sûr, c'est sûr. E to kapav organiz sa pou mwa? Bien sûr, bien sûr. Bon, mo pe avoy enn ti mail par rapor a sa. Ouais. Me nou kapav get li ansam. Ok. Ouais? Ok. Me swiv mwa. Thanks. Ok, Misie Couche, mo trouve ki ena bann lamann desi. Me pa grav, pa grav. Mo trouve ou ena, be, ou finn pran ou password, ou BRN, Oui, oui, oui. Ou VAT number, ou ena tou. Ouais. Ok. Sa enn because lane 2018, 2019. Bon, be, ena enn ti penalty desi. Me sa pa enn problem, pa enn problem. Bon, par rapor ek ou mail ki ou'nn avoy mwa, mo trouve ou'nn avoy mwa tou bann sif ki bizin. Ok. An term reveni, an term depans, et cetera. Ouais. Me li pa pou difisil pou ki nou file tax la. Ok. E biensir, nou pou sey enn kou, bon. Bon, nou dir nou bann traser, nou seye. Nou get enn kou si nou kapav fer enn ti waiver pou sa penalty la. Pa kapav, man, nou pe travay dir sa kantite la, apre, Ouais, ouais, ouais. Nou pe penalty, nou vinn donn sa, bon, li pa lozik. Ok. Oh, very good. E seki mo kontan, kouma dir, ouais, mo'nn kontakte zot, zot pa'nn, kouma dir, pran boukou letan pou zot revinn ver mwa. Se enn nou bann priorite, se ki kan nou gagn mail di klian, pe inport ki dimoun, nou fer enn mo dord, mem li tar, nou donn pou reponn. Dimoun la kapav vinn telefonn nou lematin, nou, malerezman, nou pa kapav reponn lapel. Me nou fer enn devwar ki, omwin ziska lafin lazourne, nou revert back. Ouais, parski li inportan dan biznes, sirtou dan lemond konpetitif ki nou ete aster, Se sa. Servis kliantel, li bien inportan. Voilà, voilà. Parski lemond de la kontabilite, li enn mond bien konpetitif mintnan. Ena boukou firm kontab, ena, bon, kouma nou dir, bann Big Four, et cetera. Nou, nou enn start-up, nou fek koumanse, me nou lafors, se ki nou akonpagn klian la. Nou pa zis, kouma dir, bon, misie, ouais, ou donn mwa sa, ou donn mwa sa, ok, ou kapav al lakaz. Se pa zis sa. Ouais. Se donn enn akonpagnman. Ena, bon, la, se kiksoz de individiel. Biensir, nou fer enn ti follow-up. Apartir lane prosenn, nou fer enn mwa avan, de mwa avan, nou donn enn ti notifikasion. Voilà, misie Pounit, ou bizin file ou return. Ou bizin donn mwa sa, ou bizin donn mwa sa, ou bizin donn mwa sa. Ok. Me biensir, bann ti biznes osi, nou akonpagn zot diran le traze. Savedir, bann direkter, bann owner, bann konpagni, zot pran bann desizion par rapor ek sa bann konsey ki nou donn zot la. Zot, si zot kapav manage zot biznes pli efikasman, nou pa so koze. Ekonomiz kas kot kapav, e biensir, gonfle turnover, kouma tou dimoun anvi fer. Me lakontabilite, bon, bann return la, li compulsory. Nou oblize report ek MRA, wi, wi, nou oblize report ek registrar. Nou bizin bann return ki compulsory, nou pena swa, nou bizin file. E si nou file an retar, ena lamann. Me nou fer nou enn devwar a Lancashire Associates, mwa ek mo asosie, ki nou fer an sort ki tou bann return, ke swa ninport ki klian, depi so pli gro klian ziska so pli ti klian, zame nou rat deadline. Sa se model ki nou mete sa. E to enn zafer ki bien interesan. Savedir to donn le gro klian e le ti pti klian mem servis. Mem servis. Pena preferans, pena. Exactement. Se inportan, wi. Mem gro klian, enn gro turnover de sipa konbien milion, et cetera. Ek enn individiel, pou mwa, li lamem soz. Servis la, li parey. Nivo servis, li parey, akonpagnman, li parey. Se sa. Se sa ki, anfet, nou anvi ki tou dimoun kan sort isi, zot enn rekonfor, zot dan zot latet, zot dir, "Me bon, mo kone Lancashire Associates deryer mwa, mo nepli ena pou gagn traka kote kontabilite, mo nepli gagn traka kote return. Aster mo main focus, se mo focus lor mo, kouma mo pou grandi mo biznes, kouma mo pou pran meyer desizion, me san, kouma dir, gagn traka, ayo, mo'nn file sa, ayo, mo'nn fini file mo VAT, mo'nn file mo tax." Sa vedir, li inportan, kouma zot akonpagn ki li enn individiel, ki enn ti biznes, ki enn gro biznes, all the way through. Exactement. E bann la kapav konsantre lor bann lezot zafer ki kapav, prioriter, kouma dir, kapav generate reveni. Reveni, exactement. E, Shane, mersi. Wi. Ah, pena problem, anytime. Mo'nn sorti lakaz, mo pa gagn tan manz enn breakfast. Ah, be pena problem, me la nou dan Quatre Bornes mem, me enn bon ti dipin gato pima, parski mwa isi, mo eta, fransman, mo pankor gagn letan lematin pran enn ti breakfast. Me se lokazion osi fer enpe plis konesans, epi premie fwa nou zwenn, se enn mwayin de blag enn tipe. Ok. Ale? Thanks. Ale, ale. Follow me. Bon, osi koz sa misie la. Wi. Nou gagn plas parking. Pou nou aste dipin gato pima. Mersi. Ok, mersi. Bon. Dipin gato pima, hein? Dipin gato pima, hein? Dipin gato pima? Wi, wi. Parey. Wi. Oh, non, non. Servi, servi sa, madam. Voilà. Demande pri apre. Oh, non. Oh, nou mem. Voilà. Eh, pi gato pima. Ah ouais, to met gato ankor? Ena brinzel ladan? Non, ankor. To pran gato brinzel osi. Gato brinzel. Gato brinzel, gato brinzel, gato pima? Non? Sa to pran dipin. Wi. To pran enn gato brinzel, enn gato dipin frir, enn gato pima, enn melanz. E sak bouse to manze, to gagn diferan gou. Wi. Me seki pli bon, mo tann dir, to kapav pran dipin, to met dipin frir ladan. Ah, sa, se sa ki to manze. Sa top sa. Ale, pou kontan. Tout à fait. Ah non, parey, zis gato pima. Gato pima. Wi. Se la pou mwa. Sa ki mo fer dipin gastronomik, kouma dir la. Wi. Enn Subway morisien. Enn Subway morisien. Voilà. Gato brinzel anba, gato pima la. Enn zoli pie palmis isi. Mo kameramann, li al debout kot Rezigas pou filme. Eh, me la, se korek, la, lalimier pli bon. Eh be, Shane, konbien tan to'nn ouver Lancashire and Associates? Bon, Lancashire and Associates, bon, mo asosie Ramen inn found, fer 2 an mintnan, depi 2018, fevriye 2018. Savedir, a de, nou ena fasilman 22, 23 an kimile dexperyans dan lakontabilite. Mwa, mo travay dan, bon, plis domestik. Mo travay pou enn konpagni ki apel Nextera Home Limited pandan 7 an. 7 an mo travay pou zot. Se enn konpagni real estate ki ena plizier batiman atraver Moris. Bon, apre, mo ena enn golf estate osi ki linn fer. Mo ti responsab le kote finans, et cetera. Li enn zoli experyans. Bon, se laba ki, kouma dir, mo kone, mo vinn kontab, se laba. Lerla mo dir, be bon, nou gagn enpe plis exposure. Lerla mo al travay pou enn ti firm kontab dan Ebene. Mo travay pandan kelke tan, gagn enpe lexperyans. Lerla mo zwenn mo... Ki firm kontab sete? Ah, Baker Tilly. Ok. Baker Tilly. Lerla laba mem ki mo zwenn mo asosie, Amen. E be, sak fwa nou ti kontan, kan nou sorti pou lunch, nou met enn ti dialog. Ti, nou ti kontan fer sa, e ena bann servis ki bann ti antreprener, et cetera. Me ena dimoun, zot pa kone linportans enn kontab. Zot lans enn biznes, zot dir, "Wi, vwala, mo fer enn biznes," just for the sake of business. Zot pa kone sa par deryer, linportans sa kontab la ki donn li enn ti guidance, dir li, bon, to bizin file to bann return, to bann zafer la. Be, enn exanp, mwa mem. Vwala, vwala, enn exanp. Mo kone, tou dimoun kone bizin file tax return, me mo tarde, mo pa ankor file, e la, mo bizin zot servis. Vwala. Me se sa, e zot retrouve, ena boukou biznes ki fek koumanse, e kan to fek koumanse, biensir, cash flow wise, li limite. To ena bann zafer a peye, to ena bann saler a peye. Aster to resevwar enn let, enn bo zour de la MRA, MRA, to dwa X montan kom lamann, plis to pa'nn pey, to pa'nn file to bann kont, et cetera. Me lapersonn, li panike, li dekouraze dan fason koze, li dir, "Be, mo'nn fer tou sa travay la, mo'nn travay otan dir, aster tou bann ti profi ki mo'nn gagne as such, mo bizin remet sa MRA, li pa lozik." Lerla, zot vinn get nou an panik. Biensir, souvan le ka, ena bann klian vini an panik. An panik, dir, "Vwala, Shane, be mo ena enn mari problem, mo'nn gagn tel let depi MRA." Me mwa, la premie soz ki nou fer, bon, mo rasir zot, premie zafer, nou dir, "Be vwala, gagn lamann, et cetera." Bon, nou get enn kou ki meyer mwayin kouma nou kapav solve sa issue la, ki divan isi, biznes la li pa inpakte biznes la. Ena fwa ki nou al demann MRA, dir, "Vwala, ena enn ti biznes fek ouver, to donn li lamann X montan." Me boug la pa pou kapav pey sa. Li dir, "Vwala, donn li enn ti fasilite peyman, et cetera." Me ena boukou firm kontab, dir twa, kan boug la vini asou sa, dir, "Misie, ou bizin pey sa, fini la mem, pow." Ok. Me nou, non, nou rod beyond that. Pa zis, kouma dir, "Wi, mo file to kont, mo file to return, bon, basta, lane prosenn nou zwenn." Se pa sa. Mo ti pe dir osi, se akonpagnman la ki pli interesan. Dimoun la santi li secure, li dir, "Vwala, be, mo bann kontab deryer mwa, li enn kouraz, li enn kouraz." Ena bann meeting ki ale, bann business meeting, ena souvan bann klian dan business meeting, zot kontan involve nou. Se ki, lerla zot kone kan zot sorti laba isi, zot gard tou linformasion ki bizin. Bon, biensir, zot kote biznes, bann la pou konn zot biznes pou zot. Bon, sa zot domenn. Me zot gagn osi sa lapor deryer la isi, kote kontabilite, kote management. Nou kapav gid zot. Biznes, sinon, ki zafer ki motiv twa? Ki to kontan fer, dir, to fini travay? Bon, ki to fer, mo dekouver enn nouvo ti pasion. Bon, biensir, mo kontan mo travay. Si mo pa ti kontan li, mo pa ti pou fer enn biznes kareman dedan. Me osi, mo dekouver enn ti pasion pou lakwizinn. Ok. Mo enn gran pasione de kwizinn. E bon, se akoz sa bann emision to gagn Top Chef, et cetera. To gagn enn ti soz, to anvi fer enn ti pla pli zoli, enn ti, pli gistatif. Par exanp, to gato piman, to anvi met enn ti gato brinzel anba. Wi, enn ti gou, enn ti, me mwa osi, se bann ti distraksion. Dan weekend, mo kontan get, bon, biensir, mo football, mo lekours. Sa bann ti pasion, me malerezman, avek le corona, tou inn bloke. E se enpe sa. Apre, bon, biensir, pas bann ti moman an fami, akoz, pou et fran avek twa, et antreprener, li pa fasil. Pou koumanse, ti bien, bien difisil, pa ti ena personn, pa ti ena gran sipor as such. Ti ena mwa ek mo partner. Bon, nou ena bann kamarad ki ed nou, biensir. Me nou ti retrouv nou, koumansman, le premie mwa, asiz dan enn biro, e nou get nou kamarad, be, li dir, "Be ki nou fer la? Nou kit nou travay, nou kit sa, nou kit enn lapey ki ti ase konsekan alepok." Nou dir, "Be vwala, nou kit sa lapey la," nou dir, "Be travay pou nou, me ki nou fer aster la?" Me selman, sa ki interesan, ni mwa, ni mo asosie, zame nou pa'nn give up. Touzour, touzour nou res motive, touzour nou travay dir, mem pena travay, ant gime, inisialman, me nou rod kiksoz a fer, nou devlop bann ti pamfle, nou devlop bann ti literature, nou res update noumem, kote IFRS, et cetera, nou res updated. Nou pa kit nou, kouma dir, be, bon, dekouraze, nou aret la, nou back to sa. Sa depi 2 an, nou pouse, pouse, be, hopefully, mersi, me pou linstan, nou resi pick up enpe. Aster nou korek, me biensir, nou ankor pe grandi. Shane, mersi, mersi pou to letan. Wi. Mo kone to bizi, to enn tipe letan la, to busy schedule pou nou vinn manz ti gato piman ansam. Se enn plezir. Mo dir twa, fransman, travay toulezour, to pa gagn letan. Pourtan, li 5 minit de mo biro. Mo pa gagn letan profit enn ti dipin gato piman osi souvan ke sa. Wi. Me Shane, enn mo de la fin pou bann lezot kamarad antreprener ki pe fek koumanse, ki to kapav konsey zot? Bon, touzour res optimis, touzour optimis, touzour pozitif, travay dir, biensir. E biensir, tou biznes ki ena, bizin kapav demark twa. Bizin enn zafer ki to pe fer ki meyer ki to kamarad dan fason koze. Se sa enpe lide deryer. Se ki ena boukou konpetision mintnan. Bon, a lepok, entrepreneurship, se te kiksoz de, bon, li ti rar. Mintnan, ena boukou zenn ki lanse. Ena boukou konpetision, me le sel mwayin ki to ena pou perse, se travay dir ek osi demark twa. Bizin kiksoz ki demark twa toultan. Ok. Good? Mersi. Mersi boukou. Ok, lezami, mersi zot inn get sa epizod la. E a la prosenn pou next epizod Ride with Kush.